Sāpate lelei putuʻutuʻuni. Fakahīkihikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ko e 410, ko e mita lau nōmolo 8, hiva. Ko e lotu ko hotau ʻOtua. Ke tau fakafetaʻi fai ki he ʻEiki, Sāpate lelei putuʻutuʻuni. Fakahīkihikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Meʻa ke mau ʻā ʻo ʻilo ʻEiki ho finangalo. Tauhi ho lao, tauhi mo ho fono. Fitu ʻa e meʻa ʻe mālō. ngaahi Sāpate. Tauhi maʻu ai pē ki he ʻaho ʻo e mate. Tau lotu. Mālō e meʻa moʻui fuli pē he ʻao ʻo e ʻOtua taʻengata. ʻOtua māʻoniʻoni, ʻOtua toputapu, ʻa e tangata, ʻoku lea ki ai ʻa e kau selupimi mo e kau selapimi. Pea huhu honau fofonga telia e taukaha ʻo e māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Pehē ho kāinga ko ʻEpalahame, ko e tupe. ʻE pehē kimautolu ko e kapo mo e Senitaile mamaʻo. He ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ke hanga ʻo fakaofi kimautolu. Mau fakafetaʻi. Mālō e maʻu koloa lelei talu mei he ʻuluaki fā. ʻUnuaki ai kimautolu ki he ʻOtua mo Tonga ke mau tofiʻa. Mālō ʻaupito e lavelave ū ʻa e fononga ʻa e siʻi kau masiva. Ka movete mai kimautolu ki muli ni pea ʻoku ʻikai liʻaki ai ʻemau koloa. Ko e lotu pē ʻofa ʻe ʻOtua. ʻOku kei fakalaumālie pē ʻa e ʻEiki maʻu tofiʻa ʻa ʻEne ʻAfio. Mau kai ko mau koloa ko. ʻOfa ʻa e ʻEiki, tāpuaki lelei pē ʻo e ʻEiki, ʻEne ʻEiki. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tuku e toka, kae ʻumaʻā siʻi mita. Ka mahuʻingaʻi ʻa e Tonga, ʻa e Tonga. Hono hului mai e koloa ʻa e Tonga, fao mai ki he ʻotu muli. Ko e seini taʻemotu e koula e ʻofa ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito e foaki ivi mo e mālohi. Pea naʻe pehē ʻo hanga tuʻutuʻuni ʻi muʻa. Kehekehe nāunau fetuʻu ko ē, mo e fetuʻu ko ē. Mālō e fakakoloa kuo fai maʻa e siasi. ʻO mau lave ai he pongipongi ni. Pea mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku mālō pē ʻe ʻIo. ʻAi mai, ʻo faingamālie ke fakahoko e ngaahi fatongia mahuʻinga. He ko ia naʻa mau fakahoko ʻi he ʻaneafi. Sai māmani hono fakamanatuʻi ʻa e ikuna e tau lahi naʻe fai. Naʻa mau fakamahuʻingaʻi kimautolu ʻa e hoko seini ʻofa ʻa e ʻOtua ʻe ngalo ʻa e senituli 18 ʻi Velata, pea mo Tauakipulu. Tuē, ifo e toka. Mālō e fai meʻa mālie ʻe taʻe haʻu. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie siʻi tangataʻeiki palesiteni mālōlō. ʻOfa ʻa e ʻOtua, mālō ʻaupito ʻoku mālō pē pule feohianga. ʻO ʻumaʻā Potungāue, siʻi kau vāhenga, kae ʻumaʻā sekelitali mo e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai. Mālō pē siʻi kau ngāngāue kotoa pē konifelenisi. Pehē ki he kau setuata, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE mālō ʻaupito ʻoku mālō pē siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. Kau fineʻeiki ʻoku nau toka vaivai, tuku mai honau loto, kinautolu ʻoku mau ʻinasi he ngaahi taimi lahi, mālō ʻaupito e foaki ivi. Fika Fineʻeiki Hoa e kau faifekau ʻo e poupou fai ʻa Tanga, mālō ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE mālō ʻaupito ʻoku malu pē siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi kolo, malu pē kau setuata, mālō ʻoku malu pē ʻa e siasi. Naʻe ʻi ai e ngaahi fatongia mahuʻinga ʻo e ʻaneafi. ʻI hono fakanofo hingoa ʻo e siʻi kau talafekau, ko e kau matāpule. Hangē ko hono fekauʻi au ʻe he Tamai, ʻoku pehē ko hono fekauʻi kimoutolu. ʻOfa ʻa e ʻOtua pea ʻikai lave muia. Kuo tonu monūʻia ai homau tokolahi. Haleluia, ʻi he ʻaneafi. Fakafetaʻi, mālō, mālō ʻemau koloa. Mālō, mālō kau leʻo monumanu Saione, sola ʻa e vūlangi ʻa e mītia, pea mo e fatongia tuku atu ki he holaisone ngataʻanga ʻo e ngaluʻea, kinautolu ʻikai ke mau kau fakataha. Tala mo kapui, naʻe ʻi ai ha tōnounou, kae fēfē ko māmani eni, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ko e vilingia ai mo ma ko e fakafutulā pē. Mālō siʻi kāinga Tonga fua pē, mālō pē Vahefonua, teu e konifelenisi ke ʻa e ʻAfiona ia. Mālō pē siʻi ongo Vahefonua kaungāʻapi, Wellington mo Christchurch, mālō, mālō puleʻanga, ko Vana Seniale, kae ʻumaʻā Tamu Palēmia. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku mau lave ʻa e ngaahi tāpuaki he fonua hau ni. ʻOku ʻi ai siʻi kakai ʻoku nau huluni he ʻaho ni ʻoku nau fakahū mai ʻa ʻenau fānau ki he Siasi Tapu taha pē ʻoku nau tui ki he fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko e hapai e fānau he papitaiso. Tāpuaki kinautolu, ʻoku mau fakafetaʻi, mālō ʻaupito, ʻoku malu pē siʻomau fonua tupuʻanga. Ua ko e fiolelei homau hau, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e kuonga. ʻOku laumālie pē Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Mālō ʻaupito e afeitaulalo ʻa e ʻOtua. Laumālie pē houʻeiki fale ʻalo Tuʻi Fakaleʻo. Kae ʻumaʻā hono fale ko e kahaʻu ʻo Tonga. Princess Pule, kae ʻumaʻā Fuifuilupe. Afeitaulalo ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, mālō pē siʻi kau houʻeiki nōpele fonua, tāpuaki pea fakamonūʻia kinautolu. Laumālie pē Tamu Palēmia, houʻeiki minisitā ʻo e Kalauni, kae ʻumaʻā siʻi kau fakafofo, mo kinautolu ʻoku nau ngāue ʻi homau puleʻanga masiva. Mālō ʻaupito, laumālie kau taki lotu. Laumālie pē ʻa e ʻEiki Palesiteni, Tuʻipulotu Kātoanga. ʻOfa ʻa e ʻOtua, hongofulu ʻi kuonga, ʻinasi lōua ʻi he siasi pea mo e fale maama, mālō tō homau tāpuaki ʻaluʻalu pē ʻi mala. Tau ki monū, kau langa e ngaahi ʻaho mo e faingamālie, tāpuaki pea mo e monūʻia ʻoku mei he taʻehāmai. ʻOku malu pē Talēkita Pule, Sekelitali Lahi Pule ʻo Tonga ʻEiki, kae ʻumaʻā siʻi kau pule kotoa pē. Pea fakatonga ke fakamulina, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Ka hoko e konifelenisi, hāʻele ʻa e puha e fuakava, pea ʻe ngangana e tāpuaki mo e monūʻia mei he ʻofa ʻa e hāʻeleʻanga ʻo e ʻAfiona. Teu homau loto, pea mo ia ʻoku taau ki hoʻo ʻAfio. ʻOku ʻa e ʻAfiona tokotaha pē ia. Ko e ngāue ʻo e pongipongi ni, ko hono mahuʻinga ke tau feʻao pea tau feohi. Ka molemole, lolo ʻa e poto ʻo e tangata, ʻoku pehē ki he ʻAfiona. Ka ko ia te mau lave ki ai, ko ia ai pē homau ngataʻanga. Ka tau katea ho Laumālie, toutou mo tānaki ko Sīsū ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ki hono fitu ʻo e veesi. Sēnesi 17, ʻuluaki ki hono fitu, ʻai ʻoku pehē: Pea ʻi he 99 taʻu ʻo e motuʻa ʻo ʻĒpalame, hā mai ʻa Sihova kia ʻĒpalame ʻo ne pehē kiate ia, Ko au ko e ʻOtua Māfimafi, ʻeveʻeva ʻi hoku ʻao, pea ke haohaoa. Te u fai ʻeku fuakava ʻiate koe mo au, pea te u fakatokolahi ʻaupito koe. Nofo hifo ʻa ʻĒpalame ʻi he kelekele. Folofola ʻa e ʻOtua kiate ia ʻo pehē, Ko au eni, vakai ʻoku ʻiate koe ʻeku fuakava, pea te ke hoko ko e tamai ki he ngaahi puleʻanga lahi. ʻE ʻikai toe ui ho hingoa ko ʻĒpalame, ka ko ʻĒpalahame ho hingoa. He kuo u ngaohi koe ko e tamai ki he ngaahi puleʻanga lahi. Pea te u ngaohi koe ke ke tupu ʻo tokolahi ʻaupito. Te u ngaohi e ngaahi puleʻanga lahi ʻiate koe, pea ʻe tupu ʻa e ngaahi tuʻi ʻiate koe. Te u faʻu ʻeku fuakava ʻiate koe, mo ho hako ʻe tupu ʻiate koe ʻamui, ʻi heʻenau ngaahi toʻutangata, ko e fuakava taʻengata. Te u ʻiate koe ko e ʻOtua, pea ki ho hako kimui ʻiate koe. Tuku tauʻatu mei ai. Haleluia, haleluia. Ko e ua ʻo e lēsoni ʻoku hā ia ʻi he ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Sione. Ko e 24 ʻo e vahe, 22 ki he 25. Te u lau pē mei he 19 ki hono 22. Sione, 20 e vahe. Kamata he 19 ki hono 22, ʻa ia ʻoku pehē: Kuo efiafi ʻa ko ia ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, kātoa e kau ākonga, tāpuni e ngaahi matapā, nau manavahē ki he kakai Siu. Kuo hā ʻa Sīsū ʻo tuʻu ʻi loto ʻo ne pehē kiate kinautolu, Fiemālie pē kimoutolu. Hili ʻene lea pehē naʻe fakahā ʻe ia kiate kinautolu hono nima mo hono vatavata. Toki fiefia e kau ākonga heʻenau mamata ki he ʻEiki. Ko e lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Fiemālie pē kimoutolu. Hangē ko e fekau au ʻe he Tamai, ʻoku pehē fekau kimoutolu. Hili ʻene lea ni, naʻe mānava hifo kiate kinautolu ʻo ne pehē, Maʻu kimoutolu e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taimi eni ʻo e papitaiso. Kāinga, mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku tohi ʻe Maʻake ʻi hono 14 ʻo e vahe, ʻo kamata ʻi hono 13 ʻo e konga, ʻo aʻu ki hono 16. Pea naʻa nau ʻomi ʻa e tamaiki iiki kiate ia, koeʻuhi ke ne ala kiate kinautolu. Pea lolomi ʻe he kau ākonga kinautolu naʻe ʻomi kinautolu. Ka ʻi he ʻafio ki ai ʻa Sīsū, pea tuʻutāmaki lahi ia, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tuku ke haʻu kiate au ʻa e tamaiki iiki, pea ʻoua naʻa taʻofi kinautolu. He ʻoku ʻo e kakai pehē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ia ʻe ʻikai te ne maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo hangē ko ha tamasiʻi siʻi, ʻe ʻikai hū ia ki ai. Pea fua hake ʻe ia ʻa kinautolu ʻi hono nima, ʻo hilifaki hono nima kiate kinautolu, mo ne tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Pea ʻoku toe folofola mai ʻa Sīsū ʻi hono 28 ʻo Mātiu, mo hono 18 ʻo e konga, ʻo aʻu ki hono 25. Pea haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au ʻa e mālohi kotoa pē ʻi he langi mo māmani. Ko ia ʻalu ange moutolu, ʻo ʻalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko e moʻoni ʻoku ou papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai ki he fakatomala. Ka ko ia ʻoku muimui ʻiate au ʻoku lahi ia ʻiate au, ʻoku ʻikai taau mo au ke u toʻo hono topuvaʻe. ʻE papitaiso ʻe ia kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Pea te u fakamaʻu ʻeku fuakava kiate koe mo ho ako, ʻe tuku ʻiate koe ʻamui, ʻi heʻenau ngaahi toʻutangata. Ko e fuakava taʻengata te u ʻiate koe ko e ʻOtua, pea ki ho ako ki mui ʻiate koe. Te u ʻoatu ʻeku Laumālie ki ho ako mo ʻeku tāpuaki ki hoʻo fānau. ʻE Mele Lusia Kātoanga, ʻoku papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai. Huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo. Huafa ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Lau ko e tai ki a Falani. ʻAi, makolo kui, ʻai mai ka mai. Ko eni ʻa e tamai mo e faʻē mo Hapai. Mahoa ki loto ki o te ti. Tuku atu ki he ʻōlita māʻoniʻoni ʻa e ʻAfio. Mau fakahū atu ai ʻa e kau tangata ki he fiefia. Ke fakamonūʻia ʻa e fāmili ko eni. Tāpuaki ʻoku nau lave ai. Koloa ia ai. Ka houʻeiki. Ka pehē ki he kāinga lotu kotoa pē. Ka pehē ki he siasi ʻoku mau fakafetaʻi. Ko e malanga mo e fatongia. Hū atu ai e kau tangata ki he nima māfimafi ʻo e ʻAfio. ʻO ʻalu atu ʻEiki, ʻo ʻangaʻanga ʻo Kalaisi, ʻo mai hoa. ʻA e lakanga tauhi, ʻe foaki ai muʻa mālohi fakaʻotua. ʻO e ka tauhi ʻoku fai, ke tohi ʻa e foaki. ʻO ngā fāʻiki, ke tāpuekina kinaua. Pea mo kimautolu kotoa pē. Mau nofo maʻu ki he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻI he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻiate kimautolu ni, ʻo na hili ka fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e 587 ko e mita lōloa. Pea toe fakataha ʻene kau ākonga ʻo tāpuni matapā ʻilo ange ko ʻene hā. Ko e 567, 567. Mita lōloa tau toe hiva. Pea toe fakataha ʻene kau ākonga ʻo tāpuni matapā ʻilo ange ko ʻene hā. folofola ki hono kau ākonga, ʻOua naʻa ilifia, ko au pē ia. ʻO ne toki fakaʻilo leva ki honau loto e ngaahi meʻa lilo, naʻe ʻikai te nau ʻilo. Ko ha kiʻi veesi ke fai mei ai ʻa e tā sipa he pongipongi ni. ʻOku ʻi he ua ʻo e lēsoni ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Sione, ko e 20 ʻo e vahe, ko e 19 ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ko e efiafi ʻo e ʻaho ko ia, ko e ʻuluaki ʻaho ʻi he uike, kātoa e kau ākonga pea tāpuni e ngaahi matapā heʻenau manavahē ki he kakai Siu, mo e hā ʻa Sīsū ʻo tuʻu ʻi loto, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Fiemālie pē kimoutolu. Ko e lea ʻoku ou tokanga ke fai ai ha poupou. Mo e hā ʻa Sīsū ʻo tuʻu ʻi loto. Ko e fakamāʻopoʻopo ha kiʻi fakakaukau. Ko hono kovināniteʻi ʻo e hingoa ke talafekau ʻi he mafai ʻo ia ʻoku ʻaʻana e fekau. Ko e kovināniteʻi ʻo e hingoa foʻou, ngāue, lakanga foʻou, maʻana ʻoku ʻaʻana ʻa e fekau, ʻe fakamāʻopoʻopo ki ai. Ke teʻeki ai ke fai ha poupou, ko e maluʻi lahi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ngāue ia ne ʻosi momoʻi ia he vahevahe maʻa e tangataʻeiki ko eni ʻa Pule Feonala. Ko e hanga e mahuʻinga makehe, mahuʻinga makehe ʻo e fatongia ʻoku fai ai e lave. Hangē ia ko e hā ʻa e Anzac Day, ia, makehe. Koeʻuhi, ko e mahuʻinga kinautolu ʻoku nau hanga ʻo liʻaki ʻenau moʻui kae maʻu ai ʻetau tauʻatāina. Naʻe mahuʻinga makehe pē, ʻo fai ke ʻuhinga ia ʻe lava ʻo makehe. Pea ʻoku ou fakatulou atu ʻi he te u kei ngāueʻaki pē ʻa e anga ʻo e fakataukei kiate au ʻi he ʻaneafi. Ki he ʻEiki Maʻu Tofiʻa ʻa ʻEne ʻAfio, ʻia Tuʻiʻonetoka. Kae ʻumaʻā ʻa e ʻEiki, ka molemole atu ki ho Mahino ai, hangē ko e motuʻa ko Simon Saili, nofo ʻuta pē. Ko ʻene toki ʻasi pē ko e fua kolosi. Ko e ʻuhinga e kolosi ʻo e foki ni. Pea fakatulou ki he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, pea ʻoku ʻi heni maʻu pē hono loto, ʻi ai ki he laine, maʻu he mātuʻa ka nau vaevae. Pea pehē ki he faifekau pule pē kau vāhenga, pea mo e sekelitali mo e siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi fonua. Ko Setuata, pehē ki he siʻi kau fineʻeiki, kau faifekau ʻo e kolo, pehē ki he kau setuata fakakolo. Pea mo e siasi. Pea ʻoku there is a special acknowledgement those who are presenting today for so many different tasks. And we are here together to acknowledge the faithfulness of our God through Christ, by which death never have anything to avoid or to hinder or to prevent him from resurrection. This is a good hope we have. ʻA ia ʻoku tau maʻu ia he pongipongi ni, ʻoku tau lolotonga lele pē ʻi he toto mo e hāhā holo ʻa e ʻEiki. Fai e fakafetaʻi. Mo ʻilo pē ko e faiva tuki muʻa ke ʻikai holo ai. Ko e Tonga, naʻa tau tuku hake ko ē ki mui ni mai ʻi he foʻi senituli 18, kuo ongoongaʻa velata, kuo hā hake ha foʻi fā ʻo talu mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Meʻapango. Ko e ʻoku meʻa heni ʻa e ʻEiki Maʻu Tofiʻa. ʻOku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ne ʻomi ai hoʻo toko 10 ʻi Selusalema. Pea neongo e masiva, siʻi pē ka fai pē e lele ʻa e kaihaʻa. ʻOku lau ko e monū. He ʻoku lau kau e Tonga he toʻo fatongia ʻoku fai. Mou manatuʻi ange, ko e foʻi ʻaho pē eni ʻe taha ʻoku tau kei talatalanoa. ʻAho pē taha. Pea ʻuluaki fakakoloa e taʻahine ko Mele mei Mākitala. Pea hoko ai e ongo fafine. Pea hoko ai ʻa Pita, pea hoko ai e fononga ki hala ki ʻEmeasi, ko e nima ai. Pea ko e hā e ʻuhinga kuo fai ʻe he ʻEiki ha ngāue lahi, pea ʻikai melemo hono finangalo, ka ne ʻahia ʻene kāinga Tā toʻo mema ʻi he ngaahi founga kehekehe. Te tau mei ʻanehengihengi he ʻuluaki ʻo e ʻaho. ʻA e ʻaho ki hengihengi. Mānava mātuʻa. Pea ʻalu hake fakakaukau ʻiate au, naʻe kamata ʻia Mele Makitalini. He naʻe taku ʻa e ʻaho hono fitu, ko ia ne fakatoʻotoʻo leva e teuʻosinga ʻo Sīsū ʻo fakahaʻele ia ki fonualoto. Ka ko e ʻuluaki ʻaho pē. ʻOsi e ʻaho hono fitu, that's the Sabbath. Fitu ia, taku mai. ʻUluaki ʻaho pē, uhu e tahi, ka puhina tuʻu ai, e ʻuluaki Sāpate, e ʻuluaki ʻaho, ko e Sāpate ʻa e Kalisitiane, ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki, pea mo hono Ko e fakaʻilonga, toutou fakamanatu, ka ʻai he tahi, te uhu poʻuli, neongo ʻa e faingataʻa mo tuputupu, taʻemahino, ʻo pehē ki houalotu hifo ko e pō. Haʻu heni kei pōpoʻuli. ʻE hā ʻa e ʻEiki ka. Ka ko e taimi ni, ʻoku ou faʻa fanongo, ʻe pule ki ha tau meʻa fai o hangē ki ha tau mo ha taimi, na te vao lau. Ka ku toki ʻai pē tata. Ka ko e manatuʻi hake, ko e kiʻi houalotu pō. ʻUhinga e tuʻu ai ai. He ko e taimi ʻoku ʻikai tonu ke sio. Hala e maʻu, ka naʻe tuku pē ʻa Mele, pea mo Sālome, mo e kau fefine Soane, ʻo hangatonu atu he faʻitoka. Ko e kau eyewitness pau. Kau eyewitness pau. Ko ia ai naʻe ʻikai ke toe sīfā e kumi. ʻIsi, naʻa tau hē. Pea ko e foʻi hā eni hono nima. Hā eni hono nima. ʻE fai ai e kiʻi lavelave. Pea ko ʻenau tātāpuni ko e viko e manavahē, mo e hā fua ʻena tuʻu e palopalema ʻi heʻenau feangai mo e kakai Siu. ʻOku fā pē. Kuo hā Sīsū ʻo tuʻu ʻi loto. Pea ʻe folofola fiemālie pē. ʻUluaki, tau sio ki he kiʻi meʻa te tau ala lava ʻi he founga hā ʻa Sīsū. Lolotonga loka tāpuni e ngaahi matapā. Ua, ʻa e ngāue naʻa ne hanga ʻo fai ʻi loto maʻa e kāinga. Ko e ʻuluaki pē ʻo e tau malanga ko tau sio ange ki he ʻohovale, lau e ʻohovale pē kuo hā ʻo tuʻu ʻi loto. ʻOku ʻi ai, ʻi ai ʻoku talanoa ʻe hā ia. Anga ia, ʻoku te mo manavahē, ʻoku ʻikai ko ha laumālie pe ko ha tēvolo kae ʻomai ha kiʻi ngeʻesi honi hena ke maʻu. Pea ko e meʻa ia ʻoku fihi ki loto ʻo ʻatamai. ʻOhovale pē kuo hā ʻi loto kae maʻu meʻatokoni ke ne maʻu. Pea pehē leva he anga e fakakaukau. Naʻe ngaohi e tangata ia pea pehē, ʻi he kelekele mo e efu, kae ʻikai ngāue, kei pehē pē. Ko e toki hō hono, ʻa e mānava moʻui, pea ngāue fakatātā mo, pea pehē leva, naʻe ui ia ko e laumālie moʻui. ʻA ia ko e laumālie, pea fakataha mo e sino ʻo tangata, ʻa e soul. Ko e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo ongoʻi, ko e tokotaha ʻoku fanongo, ko e tokotaha ʻoku ne maʻu emotion, ko e tokotaha ʻoku maʻu faka-intellect. ʻOku ne maʻu e power, the strength. There's a soul, spirit with physical body. Soul. Ka ko ʻĀtama kimuʻa he taimi ko ē ʻo. Ko e laumālie fai fakamoʻui. ʻa e hū ʻa e Laumālie, fai fakamoʻui, he piliki pea mo e papa mo e hā ʻo tuʻu ʻi loto. Koeʻuhi, ʻe anga fakapapau. ʻIa Sione ʻoku ne talanoa ʻaupito, ʻaupito. Kehe, ne talanoa faka-Sēnesi ʻo Sīsū. ʻI he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e Folofola, pea feangai ʻa e ʻOtua mo e Folofola, pea ko e ʻOtua Folofola. Kuo hoko mai, hoko mai e meʻa kotoa pē ʻo ʻikai ʻatā meia Sīsū. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha, ʻa e meʻa kātoa ko eni, pea kapau ko e Laumālie fai fakamoʻui ia, ko e ʻOtua ʻoku ne ngāue meʻa ko ē, ʻoku ʻatā pē ki ha meʻa pē. ʻO aʻu ki he mate he ʻikai lava block. Talanoa ʻe kātoa meia ʻetau mate, ʻetau ʻosia mai ʻo fanongo malanga, lau Tohi Tapu, lau e sipi. Lia ngai meʻa. He koeʻuhi, naʻa nau tui ʻikai mate, ʻe moʻui pē ia. Pea te nau hā, ʻai e sino ʻa ia naʻe toetuʻu ai ʻe he ʻEiki ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e tauanui ʻe pehē. ʻA, fēfē. ʻO, vale, vale. Tau lave ki he ngāue naʻa ne fai. Tānaki mai pea mo e ʻū founga. ʻI he hanga he ʻEiki ʻo ʻiloʻi ʻetau faingataʻaʻia. Talanoa ki he Mele Makitalini, tō atu ʻa e ongo fafine, tō atu mo ia. Mo hono ngaahi akonaki. ʻAlu pē ngaahi malanga mo hokohoko pē kae ʻoua leva kuo aʻu e 11, hāʻele hake ʻo ne lava ʻo ne fai ha meʻa. Mo e la Sīsū. ʻOua ʻe ʻikai mapakipaki mā. Tānaki, pea tānaki ia ʻo lahi he meʻa naʻe fai. ʻOia. Ka tau ʻalu ki he ngāue naʻe fai. Ko ʻene ʻi loto ia naʻe manava ʻikai ke ʻalu ʻo tānaki ʻo sio fakalongolongo pē. ʻAne ko e sio ʻalu ke ka sio fakamahino atu. Mai ha meʻa ke u kai, u kai, ka laumālie kai. Ka kuo mahino eni ʻene sino fakaʻotua, ʻa e ʻikai malava ke taʻofi ʻe ha meʻa ʻe taha. Ko ʻene ngāue. Pea pehē, naʻa ne hanga leva ʻo fakaʻaliʻali. That's the proof of identity. Ko ʻene ngāue. Naʻa nau fiefia. Talanoa. Taimi naʻa nau sio ai ki he kafo hono nima, hono vakavaka. Uo fakataha. Lea. Toʻo fatu. ʻA lea. Ko fanongo. Ia kioa pē. Tata. Foma ʻo mai. Ko mo ngaahi ipu. ʻE toki toʻo meʻa taimi taha. Uo fakataha. ʻA e lea. Mo e tō fatongia. Pea ko e tō fatongia taha ia ʻe he nima. Maʻu ko e ʻuluaki kamakamata ʻa Sīsū. Manatuʻi. Monū ia, vahe 5, 6, 7, 8, fai mana. Ko e ngaahi fakaʻamu, 9, 10, ʻe mai, mo mai ke tau ō ke mo ʻio. ʻO kamata ange. Ka mo pē, ʻi he ngaahi fale ko ē ʻo ʻIsileli. ʻOua naʻa toʻo ha kato mā, nuo. Ko e tokotaha ʻoku fekauʻi, ʻoku ʻikai ke ʻave hono mālohi, ʻoku ʻave he tama ko ē ʻoku ne fai fekau. ʻAlu pē koe, maka ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke saiʻia ia koe, ʻai pē ʻo maʻu ki tūtū leka pē e fua ai, mo koe ka fua. Ka te mou ʻalu ʻoku mou hangē ko e fanga sipi he ʻao ʻo e fanga uafu. Ko e kamakamata ia. ʻOku ʻalu pē ia faka, ko Ko hono kiʻi māukupu, ke lasipi he ʻo ʻIsileli. Ko e talatalanoa he fakangāue ʻa e tokotaha ko ʻEkapi. He tau fai mo, ko e toko 72 ia. Tautau toko ua. Ka naʻe sio ʻa e kau tama, manu, ua manu. Ka kuo Sētane. Tale, ʻoku sio ke toutou malama ʻa e maama, ko e toutou kau ʻa Sētane. ʻOku hina ia, ko ia ʻoku ne fai ʻa e fekauʻi. ʻOku ʻikai ko tau. Yeah, I'm sorry for the loudness of my preaching. Yeah, I think that's frightening the ladies. After this, there is another baptism. Yeah, another one, the last one. Ka ko ia, ko e ʻaho ʻe ʻaneafi, ko e ʻaho naʻe fakakominaniteʻi ai ʻa e meʻa tauhi vā, tauhi vā ʻi he lea ʻo e ʻAlo. Pea ko e ʻalu maʻana, ʻalu maʻana, ʻoku ʻiate kitautolu ki he ngata. ʻOku ʻapaʻapa lahi ʻo e ʻEiki Maʻu Tofiʻa, ʻa e ʻafio, ke na tō ki lalo, kae ʻomi ha kiʻi taimi, ko e mau meʻa mautolu, ʻosi fuoloa mau meʻa. Ko e talamonū pē kia moutolu, ʻa e kau toʻa lakanga. Kapau ʻe fuoloa mai ʻa e ʻEiki Nōpele, ke fakamanatu, kātaki ʻo meʻa mai ko ē mo tau kei takatakai hope. Ngata ko e train pē, ke train pē, ke hangē ko ē ko Taukapo, mālō Taukapo, ʻosi mālō Taukapo, ko tau 876, mau fai pē tau 75, ko eni ko e kei mālō pē, ke fai fatongia maʻa e siasi, pea maʻa e fonua. Mālō ʻaupito tō koloa naʻe fai ʻaneafi, ka ʻoku ou fakamolemole lahi atu ki he ngataʻanga. Ko e kiʻi pōlotu ko eni. Mo e ko e fai meʻa ko e fai pō. ʻIkai pē ha foʻi lea ia ʻe ua, mo e ʻosi. Kapau ʻe ke maʻu ʻa e peka mālie, ʻEiki Nōpele, sai, pea ka maʻu, pea ke maʻu peka mālie na, naʻe femoʻi ki na, ʻi he fia lahi ʻaupito he kiʻi taimi, kuo maʻu peka mālie. Kau ʻe ia. Ko e kovinānite. Kau ngaahi fatongia mo e lakanga. Kāfakafa ʻo e ikuna ʻa e ʻOtua. Tau moʻua kiate ia. ʻI he paʻanga ʻo e taimi. ʻI he moʻui ʻo hēvani. ʻO na moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ko Pea haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo kiate au ʻa e mālohi kotoa pē ʻi he langi mo māmani. Ko ia ia ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotui ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko e moʻoni kuo u papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai ki he fakatomala. Ka ko ia ʻoku muimui ʻiate au ʻoku lahi ia ʻiate au, ʻoku ʻikai taau mo au ke u toʻo hono topuvaʻe. Pea ʻe papitaiso ia kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Pea te u fakamaʻu ʻeku fuakava kiate koe mo hoʻo ako ʻe tuku ʻiate koe ʻamui ʻi heʻenau ngaahi toʻutangata, ko e fuakava taʻengata, ke u ʻiate koe ko e ʻOtua, pea ki ho ako ki mui ʻiate koe. Te u huaʻi hoku Laumālie ki ho ako, mo ʻeku tāpuaki ki hoʻo fānau. Kāinga, Vikatōlia Ina Seuiaki, kuo u papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo, huafa ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko eni kuo hapai mai ʻo luʻu atu kiate koe ke fai hono papitaiso. Ko ia ʻoku ke tuʻutuʻuni ʻo ʻoua ke ʻōlita māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻi ho siasi, pea ʻoku mau fakafetaʻi fakakoloa mo e fakatokolahi kuo fai. Mau fiefia ʻEiki, ʻeku laumālie ʻi ho ʻEiki. Kotoa kotoa ʻa e siasi, ʻi he fakatokolahi, ko e tofiʻa kuo ke foaki. ʻI he ʻaho ni ʻoku mau loto ʻe fiefia ʻi he fakakoloa moʻui kuo fai mai ʻe he kaunanga. Ko eni kuo hapai mai, ka ʻoku mau kole ʻEiki, ʻa e lakanga fatongia mo e tauhi ʻoku fai, ʻo ʻaki muʻa ha imu ʻa mālohi. Koeʻuhi ko e tofiʻa kuo foaki. Naʻa mau tauhi, hangē ko e fakalea ʻo e ʻaho ko eni. Naʻa mau tauhi mai ʻEiki, hoko ko ha fakamoʻoni ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, fakamolemole, ka nofoʻia ho Laumālie ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. Māvae mo koe ʻikai ke mau lava. ʻAi ke mau tāpuaki. Mau fiemālie ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEiki, kavei ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻiate kimautolu kotoa pē, ʻo na hili, kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e 84, mita 10, tau hiva leva. 84, mita 10. Naʻe folofola ia ki he kau ākonga, ʻoua te mou ilifia he ko au pē ia. Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kae tāpuaki kiate kimautolu kotoa pē ʻo lahi fai ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mai. Fakamolemole atu ka tō nounou ke ʻalu. Pea kimoutolu kotoa, kau ai siʻi kau mātuʻa ni ko e maʻu ko ʻo. Ko e kiʻi tauteaʻanga mo e fakamolemole ʻi he ʻaneafi naʻa ku tui, naʻa veve fakafau, fai. Ko e Laumālie, ʻia, ke pehē. ʻE monūʻia, ʻe monū, monū tonu, ʻa e talifekau, ʻi he tuʻutuʻu mo e fakaʻapaʻapa, ʻi he ngataʻanga. ʻIate kinautolu, fakatuʻutuʻu, ʻe ʻOtua. Maʻu mafai, ʻi tapu fonua pea mo e kakai. Kae fungani hake, ʻetau kiʻi lotu, mo e ʻofa ʻa e ʻEiki, mo e ʻOtua ke ne ngāue lahi. Ko ia ʻoku pehē ai, mālō, ʻe tangataʻeiki mālōlō, ʻe kātoa. Ko e vaivai, ko e anga ʻetau ngāue he pō ni, he efiafi ni, ko e lau pē meʻa hiva pē ta. Ko e fai leva he faifekau, ko e Tāpuaki ʻa Uetoka mo Ueiki. Ma Sioa mo Haʻa Matāpule. Tāpuaki ʻa Sea Umea mo Hanevai. Mālō ʻofa ʻEiki. Foaki moʻui, foaki feituʻu ni. Maʻu ʻo Sea. Meʻaʻofa lahi ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha, ka ʻoku kei ʻi ai e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tau kei kau fakataha he fonongaʻanga. Ko e fakakoloa, ko e fakafiefia. ʻE kau faifekau, maʻenga, kau mai kau faifekau ʻa e vahefonua. ʻE ke kau fineʻeiki ʻo e lotu, kau faifekau koukou. ʻE ke kau malanga, kau tautuaʻa, ʻa e sola mo e vulanga, ke tau kau fakataha he efiafi. ʻE ke tau fānau, ʻoku tau fiefia ke fai e fakafetaʻi ʻo mahuʻinga ʻo e pō hiva ʻo e Sāpate ni, ko e fakamālōʻia ʻofa mo e tauhi kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu, neongo e faingataʻa ʻo e hala fononga, ka ʻoku fai hono ʻekea he ʻaho ni, tuʻunga naʻe hā ʻetau hao. ʻIkai ke u toe fakalōloa, mataʻi e lea, fai pē ha koukou pē mei he folofola, e mahuʻinga ʻa e ʻEiki mo e mahuʻinga ʻene tauhi fai maʻa kitautolu. Naʻe folau ʻa Sīsū mo e kau ākonga pea tō ʻa e matangi mo e afā kae mohe ia. Ko e kau tangata eni naʻe ʻikai maʻu hifo. Kuo tokai e matangi, ko e mate eni ʻoku nau fesiofaki. Kae mohe pē ʻa e ʻEiki. Pea nau ʻilo ʻoku ʻikai ke lelei e folau ke nau mate, pea nau toki fafangu ʻa e ʻEiki. Ko ʻene ʻā hake pē, ko e meʻa pē naʻe ʻuluaki lea ki ai ʻa Sīsū. ʻOku siʻi hoʻomou tui. ʻOku pehē ngaahi ʻaho ni hili ʻene pekia mo e toetuʻu, kei feinga pē ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga, he ʻoku kei siʻi pē ʻenau tui. Naʻa nau ofo ʻene hanga ʻo lolomi ʻa e peau mo e matangi, pea tofuki e tahi. Pea fai ai hono ʻekea, ko hai e tangata ni. Naʻe pehē ʻe Sīsū ʻia Mātiu 10, heʻene fekau e kau ākonga ke nau ō ʻo tuʻu ʻaki e ongoongolelei, ʻene fakamahino ai kinautolu ʻene ngaahi akonaki fakamuimui. ʻOua ʻe manavahē kiate ia ʻoku ne tāmateʻi e sino, kae manavahē kiate ia ʻoku ne fakaʻauha ʻa e laumālie mo e sino ʻi heli. ʻI he ngaahi fatongia mo e ngaahi tuʻunga kuo vaheʻi kitautolu ki ai. Ko ʻetau kau mo Sīsū, hangē ko e folau naʻe fai, ko e lelei ia e fononga. Pea ka māvae mo Sīsū, tau feinga atu tautolu ʻa feituʻu kehe. Ko Sīsū pē ʻamanaki leleiʻanga ki heʻetau moʻui, fakamālohi ai ʻetau tui, mo ʻetau ʻamanaki ai ki he ʻapi ko hēvani mo hono moʻui taʻengata. Tuai ʻofa. tama ko ʻUlukālala. Mei Kakala kae ʻumaʻā Kahaʻu Tonga. Pea mo Houʻeiki. Tapu atu kia Kioa. ʻI Kaliki Koula loto Kolomotuʻa. Kātoa ki Kilikali kae ʻumaʻā Haʻa Tauifonua. Ke tuʻa ʻo fatu. Fatu ki kau tangataʻeiki ʻo Laumālie. Fatu ki he Sea Falala. Fatu kau fineʻeiki. Fakamolemole kapau ʻikai te u lave. ʻOku kole hūfanga ʻi hono mahuʻinga. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e ʻaluʻalu ʻi mala pea tau ki mulu. ʻIkai ke talanoa ko eni. ʻOsi hoku fakanofo ki nā ala ko ʻoku fakanofo ko eni. Pea u lele ki motu. ʻI kāinga ʻo mau fila. Hanga mai homau siasi. ʻO mau tuʻu atu kau matamaki se tō tō tā. Ko e foki Sāpate, ko e te au ko. Ko mai au ko au. Meʻa ni ko e kau pule ia ka ko ma. ʻA siasi ko. Fatu ko e kau. Kau mai ma ko e tau ko e toka. Mau maʻo, mo kai o. Mau ko e na ave ni ka pai. Lea ʻe fai ki ai ha lea. Ko e tala tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he taʻapete ki hono tehina. Lea ʻe fai ha lea. Kimuʻa pea fai ha lea ʻo toko fakamālō ki he tau tamai. Hono toloi feʻunga e moʻui fakafusia kau. Ka tau tumuta matu. Taulanga naʻe toka pē hake ai taulanga. Kuo fakaʻamanaki ʻe Sihova. ʻI tuʻunga ʻi he tau ngāue he ʻaho ko eni. Tau tāla haka pea tau pata he langi ko tau. He ʻofa atu mai ʻa langi fai maʻu pea muʻa. Teu mālie e ngaahi hiva. Malanga mālie ʻa e ʻaho, talamai ʻe he hiva ko ē. ʻA e hā ʻa Sīsū ki he kau fefine. Talanoa mai ki ai ko ē. ʻE talanoa fungani ʻi he ngaahi ʻaloʻofa. Kau hiva. ʻE taha meʻa ʻe fai ki langi. Talanoa hiva. Malanga pē ʻoku fai mai. Kai. Sala mo e ʻuluaki ke aʻu atu ai ʻo fai. Fakamolemole ʻa ka ia ha lea muʻomuʻa. Talaange ʻe Tokemoana ko hono kiʻi tehina ko Fasiʻapule. ʻE ʻalu ʻo kumi mai e tuʻa Sālome. Pea Fasiʻapule ka kiʻi sue. Kiʻi sue ke maʻu maha kau kou ki he vā. Kiʻi sue ke maʻu maha kau tataki. Kiʻi sue ke maʻu maha mumu ʻo tokoto. Kiʻi sue ke maʻu maha ʻo tataki e vā. Ko ʻene ngaahi kisu, ʻano ʻoho. Hao. ʻAi, ʻo, tau ngāue pai. Taki tā feia ke toʻo hai, ʻo kai tau ngāue. Hā, hā, hoi. Kamau. Ia. Ulo watu, wala, wala, ia. Hosanna, ʻi he